La rivière Chin se trouvait dans la région minière de Rio Nalelba. J'avais déjà remarqué la présence des mines de fer abandonnées sur le bord de la route, mais jamais comme aujourd'hui, je ne fus frappé par le caractère funèbre des paysages de désolation que les mines de fer désaffectées avaient laissés dans la nature. Traînaient des cicatrices rougeâtres au cœur du maquis, blessures ouvertes, longues plaies roses et poussiéreuses qui se consumaient au soleil et desquelles se dégageait comme une beauté lugubre. Je roulais lentement sur cette route en lacets en observant la colline écorchée qui descendait jusqu'à la mer, la végétation absente, où les minerais de fer affleuraient à nu sur les versants. Un chemin de sable fantomatique descendait jusqu'à la plage où se dressaient des bâtiments de mines abandonnés, toits ouverts, vitres cassées, wagonnets au rebut entassés à la renverse, parmi des cabanons de tôle ondulés et, tout au long de la côte, une plage d'oxyde de fer qui bordait une mer d'huile, mais noire, une mer d'huile noire. Marie me précédait dans le chemin, la petite serviette blanche en nid d'abeille de l'hôtel sur l'épaule, qui descendait d'un bon pas parmi les genêts et les asphodèles. Au bas du sentier, perdu dans les ronces et les oliviers sauvages, se devinaient les ruines d'une chapelle abandonnée, le toit ouvert, que la végétation avait envahi. Nous contournâmes les murs délabrés de la chapelle, longeâmes les rochers de la côte sur quelques mètres. Marie déambulait pieds nus sur le rivage, marchait de long en large. Elle voulut relever les jambes de son pantalon pour ne pas les mouiller, mais perdant assez vite patience, elle revint vers moi pour enlever carrément le pantalon, et retourna marcher ainsi au bord de l'eau, jambes et fesses nues, ne portant plus que sa chemise largement ouverte, qui battait sur ses flancs. La mer était limpide, et le soleil avait déjà beaucoup décliné dans le ciel, qui n'était plus à l'horizon qu'une ligne de braise rouge-orangée, sur le point de s'éteindre dans l'humidité transparente de l'eau. Marie revint vers moi, me prit la main et me souleva sur la plage, et je l'enlaçai sans un mot, attirant son corps contre le mien et la serrant contre moi, l'apaisant dans l'étreinte. Je sentais son corps chaud dans mes bras, immobile en face d'elle. Je la regardais avec intensité. Moi aussi j'étais triste, moi aussi je souffrais. Est-ce qu'elle pouvait le comprendre, ça? Nous nous regardions dans les yeux, et nous commençâmes à nous balancer doucement. Je la berçais lentement dans mes bras, m'entraînais avec moi sur les galets, sans un mot. Nous ne formions qu'un seul corps, moitié nu, moitié habillé. Dans le prolongement de mon torse nu, se mouvaient les jambes nues de Marie, tandis que de chaque côté de mon pantalon battaient mollement les flancs de sa chemise. Nous dansions sur place très lentement, étroitement enlacés, et nous approchions du bord de l'eau, mes pieds trébuchant dans les galets, et les siens me suivant, glissant aussi parfois, imperceptiblement, sur de petites pierres rondes et incisives, dansant et nous rapprochant de la mer, du sable gris concassé où les vagues venaient mourir. Nous dansions en silence dans cette crique déserte, au pied de la montagne.